Hajde. Kaži nešto. What's the name of this restaurant? Kako se zove ovo? Sava, rijeka, river. Sava river. Ja, idi tamo. Restaurant. Is that... Jel, idemo tamo. Can Hajde. we go over there? Ja, go. Hajde, Luka, idi sa njom. Da li neće tu potonuti? Neće. Idi tamo. Idi samo tamo. Idi tamo, nema. Neka ga. Da. Jel vidiš, Sava. I si Sava? Idemo! Hajde vam! Nemoj ti, Boško, hajde, dobro. Hajde! Šta se kaže? Kaži. Ribarska obala. Amire, nemoj da ideš bez mene. Ajde, Idemo tamo. Ajde, uzmi ga. Neće pojesti ajkulu. Kakve ajkule? Nema ajkula, hajde. More, veliko more. A ljudi moji, kako je to lijepo. Sremska Mitrovica. We are on River Sava. Can we go in now? Because people... Pa da, idi. Idi, baby, don't worry. Idi tamo, right. Go left. Evo, vamo. Go left, go right, go left. Idemo vamo. To je River Sava. Si? Vidi. To je samo klub. No, klub. To je klub, samo klub. To je to. Bio ti zvao Marklik. A? Donijete kad ti je zvao. Ko, mene? Da pazi na djecu, da paziš na nas. Pa da, znam. Pa ja to znam. Lijepo. Vukane. Dobro? Dušo moja. To je to. Kako se zove? Sava, idemo. It's a river Sava. See that? Yes, beautiful. Mm-hmm.